Kuv lub npe yog Tsim, kuv muaj 20 xyoo. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam mus ua si thiab pw hav zoov. Kuv nyiam mus xyaum ua hluav taws thiab ua cov me nyuam tsev ua si. Kuv tsis muaj phooj ywg vim hais tias lawv tsis nyiam ua li kuv, lawv nyiam mus ncaws npas thiab mus ua si lwm yam. Ntawm kuv pab phooj ywg ntawd muaj ib tug hluas nkauj uas kuv yeej nyiam los ntev lawm, tab sis nws tsis paub li ntawd vim kuv tsis tshua nrog lawv mus ua si. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Amy, nws yeej muaj ib tug hluas nraug zoo lawm. Muaj ib hnub lawv yuav mus pw hav zoov ib ob hmo lawv mam li los tsev. Lawv tuaj hais kuv seb kuv puas nrog lawv mus. Kuv thiaj hais rau lawv hais tias kuv mus kawg, kev mus pw hav zoov mas kuv yeej nyiam. Kuv thiaj li npaj ib rab riam, ib txoj hlua, ib lub taub dej, ib lub teeb, ib lub ntaiv, ib daim ntaub, thiab khoom pw. Txog sij hawm mus lawm ces peb sawv daws thiaj mus tau ib lub hav zoov. Peb muaj yim leej, plaub leej poj niam ho plaub leej txiv neej. Thaum peb mus txog chaw lawm, peb thiaj li mus rub tsev pw. Lawv plaub tug poj niam pw ib lub chav, ho peb cov txiv neej pw ib lub chav. Kuv tsis nyiam pw hauv plawv, ces kuv pw tom ntug ntawm peb plaub leeg. Peb ua mov noj tas lawm ces lawv yuav kom peb los sau ua ke piav dab neeg mloog. Tus uas pib piav dab neeg nws lub npe hu ua Leej. Leej yog tus uas tham tus hluas nkauj uas kuv nyiam ntawd, thiab Leej yog ib tug neeg uas muaj muaj plhus, nyiam hais lus khav theeb heev. Leej piav nws zaj dab neeg li no hais tias, puag thaum ub, nyob rau hauv ib lub zos, muaj ib tug me nyuam ntxhais, nws muaj 6 xyoo. Ces muaj ib hnub nws nqa nws tus me nyuam roj hmab mus ua si. Ces thaum nws mus ua si ntawd, nws pom ib tug poj niam sawv tom hav zoov. Tus poj niam ntawd co nws sab tes kom tus me nyuam ntawd los ntawm nws. Tus me nyuam ntxhais tsis paub, ces nws txawm khiav khiav mus tom tus poj niam ntawd lawm. Thaum nws mus yuav txog, nws txawm ua nws tus me nyuam roj hmab poob rau hauv av lawm. Ces thaum nws khoov mus khaws tau tus me nyuam roj hmab ntawd, nws sawv los saib ua li cas tus poj niam ntawd cia li pawv lawm. Nws saib ib ncig ntawd los ua cas tsis pom dab tsi li. Thaum tus me nyuam ntxhais ntawd yuav rov qab los tsev, nws txawm hnov ib lub suab hu nws lub npe nyob hauv hav zoov tuaj. Nws tsis paub, nws xav hais tias yog nws niam lossis yog nws ib tug neeg, ces tus me nyuam thiaj li mus hauv lub hav zoov ntawd lawm. Thaum nws mus deb deb lawm ces nws tsis paub yuav rov qab los li cas thiaj los txog nws lub tsev. Tus me nyuam ntawd pheej quaj hu nws niam los yeej tsis muaj leej twg hnov nws li, vim hais tias nws mus tau deb heev lawm. Nws mus zaum ntawm ib lub pob zeb ces ua li cas cia li muaj ib txhais tes txias txias los tuav nws ncaj npab, rub kiag nws mus tom hav zoov lawm. Tsuas hnov nws lub suab quaj ib teg thiab leej ua ces lawv txhua tus txawm qw thiab ceeb ib plhaw. Thaum no ces leej luag nrov nrov ua tus muaj muaj plhus. Thaum no mas cov poj niam ntawd yeej pib ntshai me ntsis lawm. Kuv no ho tsis nco qab ntshai vim tias kuv yeej tuaj kuv ib leeg pw hav zoov ntau ntau zaus lawm. Leej tseem hais ib lo lus ntxiv hais tias lub hav zoov ntawd twb yog lub no ntag. Thaum no mas ua rau txhua tus lub ntsej muag tuag tas, cov txiv neej thiab tag nrho cov poj niam. Tab sis kuv yeej paub hais tias tsis muaj tseeb vim kuv twb tuaj lub hav zoov no ntau ntau zaus lawm, twb tsis muaj dab tsi li. Lub sij hawm no mas ua rau kuv chim heev vim hais tias Amy ntshai lawm es nws txav mus ze ze leej thiab nws khawm leej sab caj npab. Kuv tsis xav saib ces kuv thiaj li hais rau lawv hais tias, neb mam li nyob na, kuv nkees nkees ces kuv mus pw os. Thaum no leej tseem hais ib lo hais tias, ne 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 ne, tsis ntshai lawm sav, li ntawd es nws thiaj li yuav mus pw lawm, ha ha ha. Thaum no mas kuv yeej xav hais tias, saib dab tsi nyob nram koj nab qaum. Tab sis muaj Amy zaum nrog leej, ces kuv tsis xav hais li ntawd tsam Amy ceeb, kuv thiaj li kam liam es kuv mus pw lawm xwb. Lawv nyob tsis hais lus li lawm, ces li ib pliag ob peb nas this lawv txhua tus txawm los pw lawm thiab. Peb pw ib hmos ntsiag to, tsis muaj dab tsi thiab tsis hnov dab tsi li. Tag kis sawv ntxov ces kuv txawm sawv ua ntej los rau taws. Nyob ib pliag ces Amy kuj sawv los nyob ntawm lub qhov cub thiab npaj ua mov rau peb noj, es ib pliag peb yuav mus ua si thiaj taug kev. Lub sij hawm no ces tsuas muaj kuv thiab Amy wb xwb, tsis muaj leej twg sawv li. Kuv thiaj nrog Amy tham, es kuv hais tias, Amy, koj puas nyiam tuaj pw hav zoov no thiab? Amy teb kuv tias, kuv nyiam me me xwb os, es koj ne? Thaum no kuv teb Amy hais tias, yaj, kuv nyiam kawg os, pw hav zoov li no mas ua rau kuv kaj siab, tuaj li no ces tsis nco qab muaj kev nyuaj siab li os. Amy thiaj teb hais tias, aw, yog mas, tuaj li no ces yeej tsis tshua muaj kev nyuaj siab mas. Wb tham ob peb lo lus li no xwb ces lawv txawm pib sawv los nrog wb nyob lawv lub qhov cub lawm. Peb noj mov tas ces peb nyob ua si me ntsis, ib pliag yam li 4 5 moos peb mam mus tsev. Thaum txog 5 moos es peb yuav npaj los tsev lawm, Leej xav kom peb mus taug kev ua ntej peb yuav mus tsev. Raws li kuv xav mas Leej yeej muaj ib lub tswv yim txawv, nws thiaj li tos kom lig lig es nws mam hais kom peb mus taug kev. Leej hais kom peb sawv daws mus es ib pliag peb mam li rov qab los tu peb cov khoom. Kuv thiaj li nqa kuv rab riam, txoj hlua, lub taub dej, lub ntaiv thiab daim ntaub uas kuv npaj tuaj, peb sawv daws thiaj li mus taug kev hauv lub hav zoov no. Thaum peb mus no ces leej yog tus mus ua ntej, nws pheej muaj muaj plhus, ib ke mus ib ke txawb pob zeb rau ub rau no. Nws pheej hais peb sawv daws thiab nws pheej hais tias, Nej saib pem seb muaj dab tsi co co pem. Thaum no ces ib tug npawg ntawd nws ceev ib plhaw vim nws tsis nco qab ceev faj. Es Mim thiaj li hais rau Leej hais tias, Koj tsis txhob muaj muaj plhus mas, peb tsis tau luag lawm na. Thaum no mas Leej haj yam luag nrov haj yam muaj plhus xwb. Peb mus tau li ib xuab moos ces nws yeej yog peb mus deb kawg li lawm, xyov ua li cas tsis muaj leej twg nco qab hais kom peb sawv daws cia li rov qab mus pem cog pw es mus tsev lawm xwb, vim hais tias nws twb lig lig lawm. Thaum no ces peb sawv daws hnov zoo li muaj dab tsi zaj nram qab peb. Thaum no Es Mim thiaj li hais tias, Lawm, nej saib seb zoo li leej twg sawv nram qab peb. Peb sawv daws nres tag nrho thiaj saib tom qab, yeej zoo li muaj dab tsi sawv ntawd tiag. Peb thiaj li xyuas peb sawv daws seb peb puas nyob txhij, ua li cas peb tseem muaj yim leej. Ces thaum no txhua tus hais kom Leej mus saib seb yog dab tsi. Zaum no ces Leej tsis kam mus lawm, nws thiaj li hais tias, Ab, tsis muaj dab tsi li os, peb sawv daws cia li mus saib ua ke mas, xyov yog ua li cas peb ho maj mam mus saib es peb tsis khiav xwb. Tab sis kuv yeej paub hais tias lub hav zoov no yeej tsis muaj dab tsi txaus ntshai. Thaum peb maj mam mus yuav txog zoo li 10 kauj ruam ces txog kiag tus uas sawv ntawd cia li tig tuaj thiab khiav kiag tuaj ntawm peb. Zaum no ces peb txhua tus cia li ceeb ib plhaw es nyias khi nyias tag li lawm. Leej mas yog tus khiav ceev tshaj plaws ua ntej, yeej tsis tos Es Mim thiab leej twg li. Txawm Es Mim hu Leej npaum li cas los Leej yeej tsis tos leej twg li lawm. Es Mim ntshai heev nws thiaj li khiav caum Leej los Leej yeej tsis tos nws li. Kuv pom li no kuv thiaj li caum Es Mim, ntshai tsam Es Mim tsis paub rov qab mus tom chaw pw, vim hais tias peb khiav mus pem hauv ntej es tsis yog rov qab, muaj ib tug dab tsi nyob tom qab peb lawm ces peb yuav tau khiav mus pem hauv ntej lawm. Khiav khiav ib pliag ces yeej tsis pom leej twg li lawm, kuv tsuas pom Es Mim xwb. Ces ua li cas Es Mim cia li dawm ib lub pob zeb ua rau Es Mim ntog rau hauv av, ces nws sawv tsis tau zoo li nws sab ko taw les lawm. Thaum no Es Mim pheej quaj thiab kuv hnov nws hais tias, Ua, mob kuv sab ko taw ua luaj li os. Leej, cas koj tsis tos kuv li os, pab kuv os. Kuv pom li no kuv thiaj li ceev nruj mus kom txog Es Mim es pab nws sawv. Thaum kuv mus txog ntawm Es Mim kuv hais tias, Es Mim, koj puas ua li cas os? Ces Es Mim teb kuv hais tias, Kuv mus tsis tau lawm, zoo li kuv sab ko taw qis os. Kuv thiaj hais rau Es Mim hais tias, Yog koj mus tsis tau lawm ces cia kuv pab ev koj los? Es Mim thiaj hais tias, Aw, thov koj pab ev kuv os. Ces kuv thiaj li pab ev Es Mim. Thaum no mas kuv lub siab dhia ceev heev thiab zoo siab uas kuv tau ev Es Mim. Tab sis peb los deb dhau lawm, es yuav rov qab los mus tsis txog ces twb tsaus ntuj. Kuv thiaj li saib ntawm ib ncig seb puas muaj ib qhov chaw zoo nrog Es Mim wb pw hmo ntawd. Hmoov zoo heev kuv pom kuv ib lub chaw thaum ub uas kuv tau tuaj ua cia, tsuas nij kho me ntsis lawm xwb ces zoo pw lawm. Kuv thiaj muab Es Mim txo rau hauv av es hais rau nws hais tias, Es Mim, tsaus ntuj lawm ces wb lam pw qhov no. Es Mim teb kuv hais tias, Aw, pw qhov no los tau, ua cas ho zoo li muaj leej twg ua ib lub me nyuam tsev nyob no? Kuv thiaj teb hais tias, Lub no yog kuv ua, thaum kuv tuaj pw pem hav zoov no ua si, koj zaum no es kuv mus nrhiav nplooj los npog me ntsis rau es wb mam li nyob. Wb hais li no tas ces kuv ua hluav taws rau Es Mim ntes ua ntej, ces kuv mam mus nrhiav me ntsis nplooj thiaj nrhiav tau ib co txiv los rau wb noj, vim hais tias peb los tau deb thiab ntev lawm es tsis tau noj dab tsi li. Thaum kuv los txog kuv mam li los kho kom lub me nyuam tsev ntawd zoo pw. Kuv nqa cov txiv uas kuv nrhiav tau ntawd los rau Es Mim wb noj. Noj tas lawm ces Es Mim nug kuv hais tias, Koj lub npe puas yog Tsim ne? Thaum Es Mim hais li ntawd los wb tsis tau hais lus ua ke li. Kuv paub Es Mim lub npe vim tias kuv nyiam nyiam nws. Kuv thiaj teb Es Mim tias, Aw, kuv lub npe yog Tsim os. Wb hais li no tas ces Es Mim rov qab hnov nws sab ko taw mob mob, thiab nws thiaj hais tias, Mob mob kuv sab ko taw li os, zoo li nws qis sub. Ces kuv thiaj hais tias, Muab koj sab ko taw los rau kuv saib seb. Ces Es Mim thiaj li muab nws sab ko taw los rau kuv saib. Thaum kuv saib nws sab ko taw, ua cas doog ntsuab tas li lawm. Kuv thiaj li muab kuv daim ntaub dua los qhwv thiab pav rau Es Mim sab ko taw. Kuv hais rau Es Mim hais tias, Tsis muaj tshuaj ces lam qhwv li no rau xwb os. Es Mim thiaj teb tias, Ua tsaug, koj tseem pab coj kuv nrog koj los thiab. Kuv tus hluas nraug twb tsis tos kuv li. Es Mim ib ke hais ib ke quaj, ces nws txawm hais ntxiv tias, Kuv twb hu hu Leej kom Leej tos kuv los, ua cas nws cia li khiav tsis tos kuv li. Thaum no mas kuv xav mus muab Es Mim rub kiag los puag thiab so nws cov kua muag, es hais rau nws hais tias, Es Mim, tsis txhob quaj, txawm Leej tsis tos koj lawm los kuv mam li tos koj thiab nrog koj nyob. Tab sis tsis zoo hais li ntawd vim nws twb muaj Leej lawm. Es Mim wb nyob ib pliag ces nws nqhis dej thiab nws lub qab qhuav tag ua rau nws hnoos hnoos. Kuv thiaj li muab kuv lub tau dej rau Es Mim haus. Thaum nws haus dej tas lawm ces kuv hais rau nws hais tias, Es Mim, tam sim no twb lig lig lawm ces wb pw os. Koj mam pw hauv lub me nyuam tsev koj, kuv mam pw sab nraum no. Tos kuv hais li no los thaum kuv ua lub me nyuam tsev ntawd, kuv ua rau kuv ib leeg pw, ces nws tsuas txaus ib leeg pw kiag xwb. Thaum no kuv mus pw sab nraud ces Amy pw rau hauv lub me nyuam tsev ntawd. Pw pw ib chim kuv tsis los ua cas zoo li no no Amy, ces kuv thiaj muab kuv lub tsho loj los rau Amy vov, ces kuv thiaj rov qab mus pw lawm. Pw ib hmos tag kis kaj ntug wb mam sawv. Thaum kaj ntug lawm kuv sawv ua ntej los rau taws ces ib me ntsis Amy kuj sawv los lawm thiab. Thaum Amy sawv los ces nws hais tias mob mob nws sab ko taw heev li. Ces kuv thiaj hais rau Amy tias kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj me ntsis tshuaj los qhwv nws sab ko taw seb puas zoo. Thaum no kuv thiaj li mus nrhiav tshuaj los qhwv Amy sab ko taw. Thaum kuv mus no lawm ces kuv rov qab mus muab kuv rooj ntxhiab cuab thiab kho dua seb wb puas tau dab tsi noj hmo ntawd. Kuv mus ib pliag ces nrhiav tau tshuaj thiab nqa me ntsis dej los tom choj pw. Kuv thiaj muab kuv rab riam los tsoo cov tshuaj thiab muab qhwv rau Amy sab ko taw, ces kuv muab dej rau Amy haus. Wb nyob ib pliag ces Amy nug kuv hais tias, thaum twg wb mam li mus tsev os? Kuv thiaj teb rau Amy tias, es koj mus puas tau os? Amy teb tias, cia kuv sim sawv seb kuv mus puas tau os. Ces thaum no Amy sim sawv seb nws mus puas tau kev. Tab sis thaum nws sim sawv nws yeej sawv tsis tau li, vim hais tias mob mob nws sab ko taw. Kuv yeej ev tau Amy wb rov qab los tom chaw pw tom ub, tab sis kuv tsis xav ua li ntawd, kuv xav nrog Amy nyob ntawm no kom ntev ntev. Ces kuv thiaj hais rau Amy hais tias, yog koj mus tsis tau ces wb nyob ntawm no ib ob hnub kom koj sab ko taw zoo rau, wb mam li rov qab mus tsev os. Amy ua tsis tau li cas lawm ces nws yuav tau nyob ntawm lub tsev me me no nrog kuv kom nws sab ko taw zoo rau. Wb nyob sib tham ib me ntsis kuv thiaj nug Amy tias, Amy, koj puas tshaib plab os? Amy teb kuv hais tias, kuv tshaib plab kawg mas, tab sis twb tsis muaj dab tsi noj es. Ces kuv thiaj teb Amy tias, yog koj tshaib plab no ces koj nyob ntawm no es kuv mam mus nrhiav dab tsi los rau wb noj. Amy thiaj teb tias, aw, ua li ntawd. Ces thaum no kuv thiaj li mus xyuas kuv rooj ntxhiab seb puas tau muaj dab tsi los mag, ua cas thaum kuv mus txog ho muaj ib tug nas mag rau hauv lawm. Thaum no kuv zoo siab kawg li vim hais tias tau dab tsi los rau Amy noj lawm. Kuv thiaj li muab tus nas tua thiab nqa mus ntxuav kom huv es thiaj li zoo rau Amy wb noj. Kuv mus li no nws muaj li 30 nas this. Thaum kuv rov qab los txog, ua li cas kuv pom Amy quaj quaj. Kuv thiaj li muab tus nas ci thiab mus zaum ze ze Amy es nug nws hais tias, Amy, ua li cas koj ho quaj? Amy teb kuv tias, twb yog kuv tsis tau luag thiab kuv xav txog nag hmo qhov uas leej tsis tos kuv, nws cia li khiav mus lawm, es kuv thiaj li quaj xwb os. Thaum no ces kuv mus zaum ntawm Amy ib sab es hais rau nws hais tias, Amy, tsis txhob quaj, kuv mam li ua koj luag nyob ntawm no kom koj sab ko taw zoo rau, es wb mam li mus tsev os. Thaum no Amy cia li khoom los quaj ntawm kuv lub xub pwg, kuv mas zoo siab kawg li, ho kuv lub siab mas luag ntxhi lawm xwb. Kuv thiaj li cev tes mus plhws Amy taub hau es hais kom nws tsis txhob quaj lawm. Wb nyob sib tham ib pliag ces tus nas siav lawm. Kuv thiaj li mus muab tus nas los rau wb noj. Kuv dav sab ncej puab rau kuv noj ces kuv muab tag nrho tus nas rau Amy noj. Kuv hais tias, Amy, tus nas siav ces koj noj qhov no. Amy thiaj teb hais tias, Ua cas koj yuav muab tag nrho tus nas no rau kuv noj es koj tsis tau noj lawm ne? Kuv thiaj hais tias, Tsis ua cas, kuv noj qhov no xwb ces tau lawm os, es koj kav tsij noj tus nas ko, koj thiaj li muaj zog. Thaum no Amy thiaj li muab ib qho ntxiv los rau kuv noj. Amy hais tias, Hwb, koj noj qhov no ntxiv os, kuv noj tsis tas tus nas no thiab os. Kuv thiaj li txais los noj. Ua cas zaum no nqaij nas yuav qab ua luaj li. Amy noj tus nas ntawd thiab nws hais tias, Nas no kuj qab kawg thiab yom. Kuv thiaj li teb Amy hais tias, Aw, nqaij nas yeej qab thiab mas, tab sis zaum no kuv nrog koj noj ua cas haj yam qab tshaj txhua zaus uas kuv tuaj noj ib leeg pem hav zoov no. Kuv txhob txwm hais li no rau Amy seb nws puas paub hais tias kuv nyiam nws. Amy teb hais tias, Es koj twb tuaj noj nqaij nas pem hav zoov no puas tsawg zaus lawm os? Kuv teb hais tias, Kuv yeej nyiam tuaj nyob pem hav zoov no ua si, kuv twb noj nqaij nas nqaij noog ntau ntau zaus lawm os. Amy thiaj nug kuv ntxiv hais tias, Es koj tuaj nyob ib leeg no es koj tau luag thiab los? Kuv thiaj li teb Amy hais tias, Aw, yeej tau luag thiab mas, tab sis zaum no muaj koj ces kuv haj yam tau luag lawm os. Thaum kuv hais li no rau Amy, kuv txawm pom Amy ib nyuag luag me ntsis. Ces wb sib tham thiab noj nqaij ua ke nyob qhov ntawd ib hnub. Thaum yav pib tsaus ntuj kuv thiaj li rov qab mus muab kuv rooj ntxhiab cuab thiab kuv mus nruab ib rooj ntxhiab saum ntoo seb puas muaj ob tug tsiaj es tag kis Amy wb thiaj li tau noj. Tsaus ntuj lawm ces Amy wb rov qab pw dua. Amy pw hauv lub me nyuam tsev, ho kuv mus pw rau sab nraud. Kuv rov qab muab kuv lub tsho rau Amy vov. Wb pw ib hmos kaj ntug tsis muaj dab tsi, ces hnub ntawd kuv thiaj li rov qab mus saib kuv ob rooj ntxhiab seb puas mag dab tsi. Thaum kuv mus pom, ua cas rov qab mag dua ib tug nas. Kuv mus saib kuv rooj ntxhiab saum ntoo, nws mag ib tug noog thiab, kuv zoo siab kawg li. Kuv kuv thiaj li nqa los rau wb noj. Thaum kuv muab ci lawm ces kuv thiaj li rov qab mus nrhiav tshuaj los qhwv Amy sab ko taw. Thaum kuv rov qab los txog thiab tau tshuaj, ces kuv thiaj li hais rau Amy tias, Amy, muab koj sab ko taw los rau kuv qhwv cov tshuaj tshiab no thiaj li zoo sai. Amy muab nws sab ko taw los rau kuv, ces kuv thiaj li muab cov tshuaj tshiab mus qhwv rau. Kuv rov qab nug Amy tias, Amy, koj sab ko taw puas zoo me ntsis os? Amy thiaj li teb kuv tias, Zoo me ntsis lawm os. Thaum no kuv thiaj zoo siab hais tias Amy sab ko taw zoo me me lawm. Tus nas thiab tus noog siav lawm ces kuv thiaj li muab phua ib leeg ib yav rau Amy wb noj. Amy noj ces nws hais tias, Nqaij noog kuj qab kawg thiab lauj yom? Kuv thiaj teb Amy hais tias, Aw, nqaij nas nqaij noog ces yeej qab thiab mas, tab sis rau kuv mas zaum no nws qab tshaj txhua zaus. Amy nug tias, Ua li cas koj thiaj hais li ko? Thiaj ua siab tawv qhawv hais rau Amy tias, Vim txhua zaus mas kuv noj ib leeg xwb, tab sis zaum no muaj koj nrog kuv noj lawm ces nws qab tshaj txhua zaus. Wb nyob ib pliag thiab noj mov tas lawm ces pib tsaus ntuj, wb thiaj li mus pw dua lawm. Wb pw ib pliag xwb ces Amy thiaj li hais rau kuv hais tias, Tsim, koj puas tau tsaug zog? Kuv thiaj teb tias, Kuv tseem tsis tau tsaug zog, koj tseem tsis tau tsaug zog thiab los? Amy thiaj li teb kuv hais tias, Aw, kuv tsis tau tsaug zog thiab. Es Tsim, kuv muaj ntsis tsis tshua tau luag, koj puas kam los pw kom ze zog ntawm kuv? Thiaj li teb rau Amy hais tias, Kuv twb pw ze ze koj no xwb ne. Ces Amy hais ntxiv hais tias, Yog mas, tab sis hmo no kuv tsis tshua tau luag, yog koj kam no los pw kom ze ze kuv. Kuv kuj xav pw kom ze Amy thiab, ces kuv thiaj li hais tias, Aw, yog koj tsis tshua tau luag ces kuv mam li los pw kom ze ze ntawm koj. Thaum no kuv thiaj li mus pw ntawm Amy ib sab. Wb pw ib pliag ces zoo li Amy txav los ze ze kuv lawm. Kuv ib ce pw kub kub, ces kuv thiaj li xav hais tias tej zaum Amy yeej nyiam kuv lawm thiab, ces kuv thiaj li ua ib siab mus puag kiag Amy seb nws puas hais li cas. Ua cas Amy nyob ntsiag to xwb, tsis hais tsis cem kuv li. Thaum no mas kuv zoo siab tshaj plaws li. Hmo ntawd kuv thiaj li puag Amy pw ib hmos. Tag kis sawv ntxov Amy noj me ntsis ntshai tas lawm ces wb mam li los tsev. Amy taug tau kev me ntsis lawm ces wb thiaj li los ob peb xuab moos mam li los txog tsev. Thaum wb los txog Amy lub tsev, Leej thiab Amy niam thiab Amy txiv pab yuav tuaj nrhiav Amy pem lub hav zoov uas peb tau mus ua si ntawd. Leej lawv sawv daws nyuam qhuav los txog nag hmo tsaus ntuj xwb thiab. Amy niam thiab txiv thiaj li los tuav kiag Amy, ces Leej thiaj li los muab kuv ntaus ib nrig. Leej hais tias, Koj tus ntsej muag ko, koj coj Amy mus qhov twg lawm? Cas tau ob peb hnub no koj mam li coj nws los? Thaum no Amy thiaj li npuag kiag Leej sab plhu thiab hais tias, Koj na, koj twb tsis tos kuv li, kuv hu koj los koj yeej khiav tas zog xwb. Koj yeej tsis tos kuv li na. Kuv khiav mus tsuj ib lub pob zeb ua rau kuv sab ko taw qis lawm es Tsim thiaj li los pab kuv. Yog tsis muaj Tsim ces kuv twb tsis los txog ntawm no lawm os. Kuv tab tom yuav xa ib nrig rau Leej, tab sis Amy twb muab Leej npuaj lawm ces kuv thiaj li kav liam. Thaum no peb sawv daws nyob ntsiag to, ces Amy txiv mam los hais rau kuv tias, Me tub, ua koj tsaug, koj tseem pab coj wb tus me ntxhais no los txog tsev lawm thiab. Kuv thiaj li teb nws hais tias, Tsis ua cas. Ces lawv sawv daws thiaj li mus tsev, ces kuv thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum kuv mus txog tsev mas kuv zoo siab kawg li uas tau nrog Amy pw ua ke ib hmos. Kuv yeej pw tsis tsaug zog tau ob peb hmos, vim pheej xav txog thaum uas Amy wb nyob ua ke pem hav zoov. Kuv nco Amy heev, ces tau peb plaub hnub tom qab kuv mam li rov qab mus saib Amy pem Amy lawv lub tsev. Thaum kuv mus txog kuv pom Amy nyob nraum zoov, kuv thiaj li hu Amy tias, Amy, koj puas ua dab tsi os? Yog koj tsis ua no, koj puas kam nrog kuv mus ua si os? Amy thiaj teb kuv hais tias, Kuv tsis ua dab tsi os, mus ua si tau kawg mas. Ces Amy thiaj li nrog kuv mus ua si lawm. Thaum no kuv nug Amy tias, Koj sab ko taw zoo lawm los? Amy thiaj li teb kuv hais tias, Aw, zoo lawm os, koj muab tshuaj qhwv rau thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab tshuaj qhwv rau es nws twb zoo lawm. Ces kuv thiaj li rov qab teb Amy hais tias, Yog koj sab ko taw zoo lawm ces zoo los mas. Wb mus ua si ib hnub ces tshaib tshaib plab lawm. Kuv thiaj li nug Amy hais tias, Amy, wb twb tuaj ua si ib hnub no lawm, koj puas tshaib plab os? Yog koj tshaib plab no wb mus noj fawm os. Amy thiaj li teb kuv tias, Kuv tshaib plab lawm thiab mas, mus los mus mas, kuv yeej nqhis fawm lawm thiab. Ces wb thiaj li mus noj fawm ua ke. Hnub no mas yog ib hnub uas zoo kawg nkaus rau kuv, vim tias kuv tau nrog Amy mus ua si ib hnub thiab tseem tau nrog Amy mus noj fawm ua ke thiab. Thaum wb mus noj fawm Leej tuaj pem thiab, tab sis wb tsis pom Leej, tsuas yog Leej pom wb xwb. Thaum Leej pom li no ces thiaj li ua rau nws npau taws heev, twb vim yog kuv es Amy thiaj li tsis kam nrog nws mus ua si lawm. Thaum no mas ua rau Leej chim heev vim hais tias Leej tsis nyiam kuv, thiab kuv tseem coj nws tus hluas nkauj mus ua si lawm thiab. Amy wb noj fawm thiab sib tham lom zem heev li ua rau Leej chim tshaj plaws, ces Leej txawm khwv tau ib lub tswv yim phem phem. Thaum Amy wb noj fawm tas wb thiaj li rov qab los tsev lawm. Xyov yog ua cas kuv tsis coj Amy los kom txog Amy lub tsev, Wb los txog ib nrab kev xwb ces wb nyias mus nyias lawm. Lub sij hawm no ces Leej twb caum nqaij los txog qhov ntawd, ces thaum kuv mus dhau, Leej thiaj li caum ib me qab mus tom lawv tsev. Thaum Leej saib tsis pom kuv, Leej thiab nws ob tug phooj ywg cia li zij kiag Amy mus raws Leej yuav lawm. Amy quaj quaj los Leej yeej tsis khev li, tsuas Leej tau yuav Amy lawm xwb. Tag kis kuv rov qab mus saib Amy, ua cas tsis pom nws lawm. Kuv pom Amy niam tawm tuaj ces kuv thiaj nug tias, Amy niam, Amy puas nyob lawm os? Amy niam thiaj li teb kuv hais tias, Me tub, koj tuaj lig dhau lawm os. Lawv twb muab Amy zij mus yuav nag hmo lawm, es koj tsis txhob tuaj lawm mog. Thaum no mas kuv lub siab lub ntsws lwj tag, tsis paub yuav ua li cas li lawm. Kuv thiaj li khiav mus pem Leej lawv lub tsev seb puas yog tiag. Ua li cas thaum kuv mus txog, lawv tab tom ua noj ua haus, ces yeej muaj tseeb li Amy niam hais lawm tiag. Thaum no mas haj yam mob kuv lub siab tuaj, zoo li kuv twb yuav tuag ntawd li. Ces Amy pom kuv thiab kuv pom Amy quaj quaj, kuv saib tsis taus lawm ces kuv thiaj li khiav mus pem hav zoov. Kuv rov qab mus pem lub chaw uas Amy wb nyob ua ke tau ob peb hmo ntawd. Thaum no mas kuv quaj nrov tshaj plaws li, tsis khev tias yuav muaj neeg hnov los tsis muaj, kuv tsuas quaj thiab xav txog Amy wb lawm xwb. Nyob tau ib ob pliag tom qab, Leej coj Amy mus nyob rau ib lub zos tshiab kom Amy tsis txhob pom kuv thiab kuv tsis txhob pom Amy lawm. Thaum no mas kuv quaj heev, kuv niaj hnub mus nyob pem hav zoov qhov chaw uas Amy wb nyob tau ob peb hmo ntawd ua ke. Thaum Leej coj Amy mus lawm ces kuv tsis paub yuav ua li cas, kuv yeej tsis tau yuav poj niam los txog niaj hnub no, vim tias kuv tsis nco nco koj, Amy.